Assalamu alaikum students. Now we are going to translate the unit of Helen Keller, A Girl with a Visions. A complete translation of this unit. So now we start our translation. Helen Adams Keller was born on June 27, 1880 in Tuscumbia, Alabama. हेलन एडम्स कैलर 27 जून 1880 को टस्कम्बिया अलेबामा में पैदा हुई. When she was 19 months old, she got very sick. When she was 19 months old, जब वो 19 साल की थी, जब वो 19 माह की थी तो वो बहुत बीमार हो गई. She got very sick. The disease left her unable to see or hear. बीमारी ने उसे देखने या सुनने से कासिर कर दिया, महरूम कर दिया. मीन्स ना तो वो देख सकती थी और ना वो सुन सकती थी. Her parents remained optimistic and took her to the famous inventor Alexander Graham Bell, who helped her find a good teacher. Her parents remained optimistic, लेकिन उनके जो वालिदैन थे वो उन्होंने पॉजिटिव साइड रखी, वो होपफुल थे, उन्हें उम्मीद थी कि उनकी बेटी ठीक हो जाएगी. ऑप्टिमिस्टिक थे, उन्होंने वो अपने पूरे उम्मीद थे. एंड टुक हर टू द फेमस इन्वेंटर, और उनको लेकर गए मशहूर जो मौजद था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के पास. हु हेल्प्ड हर, जिसने मदद की उसकी फाइंड अ गुड टीचर, एक अच्छा उस्ताद ढूंढने में. व्हेन हेलन वाज 6, जब हेलन 6 साल की हुई, शी गॉट अ टीचर नेम्ड एना सलिवान. जब हेलन 6 साल की थी तो उसे एक टीचर मिली जिसका नाम एन सलिवान था. Sullivan used Helen's sense of touch to teach her. और सलिवान ने उसे सिखाने के लिए हेलन के छूने के हिस्स का इस्तेमाल किया. मीन्स कि वो उसको टच सिस्टम के ज़रिए वो सिखाना चाहती थी कि कौन सी क्या चीज़ है. शी हैंडेड हेलन अ डॉल एंड ट्रेस द लेटर ऑफ द वर्ड डॉल ऑन द पाम ऑफ हेलन्स हैंड. उसने हेलन को एक गुड़िया दी और हेलन के हाथ की हथेली पर लफ्ज़ गुड़िया के हरूफ को लिखा. शी हैंडेड हेलन्स डॉल, शी हैंडेड उसने दी, उसके हाथ में दी हेलन को एक गुड़िया. एंड ट्रेस्ड द लेटर्स, और लेटर को पहचानना, लिखना सिखाया. ऑफ द वर्ड, लिखा डॉल ऑन द पाम ऑफ हेलन्स हैंड, हेलन्स के हाथ की हथेली पर. पाम मीन्स हथेली. विथ सॉल्वन हेल्प हेलन मेड रैपिड प्रोग्रेस. सॉल्वन की मदद से हेलन जो थे उसने तेज़ी से सीखना शुरू कर दिया. सून शी कुड रीड सेंटेंस बाय फीलिंग रेज्ड वर्ड्स ऑन कार्डबोर्ड, और जल्द ही वो कार्ड पर उभरे हुए अल्फाज को महसूस करते हुए जुमले पढ़ सकती थी. शी वेंट टू अ स्कूल फॉर द डेफ इन बोस्टन. वो बोस्टन में बहरों के एक स्कूल गई जहाँ पे बच्चे सुन नहीं सकते. Here she learned that she could use her hand to teach herself how to use braille. यहाँ उसने सीखा कि वो ब्रेल इस्तेमाल करने का तरीका सीखने के लिए अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकती है. Here she learned, यहाँ उसने सीखा that she could use her hand, कि वो अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकती है. To teach herself, अपने आप को सिखाने के लिए. How to use braille, कि वो ब्रेल का इस्तेमाल किस तरह करे. Then she used a braille typewriter to type out stories of her own. फिर उसने अपनी कहानियाँ टाइप करने के लिए ब्रेल टाइपराइटर का इस्तेमाल किया. मीन्स अपनी ज़िंदगी की कहानियाँ टाइप करने के लिए उसने ब्रेल का सहारा लिया. Then she used a braille typewriter to type out stories of her own, अपनी ज़िंदगी की. She also spent the next 25 years of her life learning to speak so that others could understand her. She also spent the next 25 years, उसने अपनी ज़िंदगी के 25 साल अगले of her life learning, उसने ज़िंदगी में सीखना शुरू किया. to speak, बोलने में गुजार दिए. so that others could understand her, कि दूसरे उसे समझ सकें. Learning to speak was a bigger challenge. बोलना सीखना एक बड़ा चैलेंज था. Helen did it by touching the lips and throat of a person who was speaking. और हेलन ने बोलना सीखने का काम एक ऐसे शख्स के होठों और गले को छू कर किया जो बोल रहा था. She was able to feel the way the lips moved and the throat vibrate. और वो महसूस करने के काबिल थी कि जिस तरह से होंठ हिल रहे हैं
اور گلا کس طرح ہل رہا ہے. At the same time, someone spelled out the words that were being spoken. اور ساتھ ساتھ کوئی ان الفاظ کے ہجے بول رہا تھا جو بولے جا رہے تھے. کیلن واز ویری برائٹ. کیلن بہت ذہین تھی. She graduated from Redcliffe College in 1904. اس نے 1904 میں ریڈ کلف کالج سے گریجویشن کیا. Then she wrote magazine articles that told people about blindness. پھر اس نے اپنے میگزین میں مضامین لکھے جن میں لوگوں کو اندھے پن کے بارے میں بتایا گیا. She also wrote several books about her life. اس نے اپنی زندگی پر کئی کتابیں بھی لکھیں. 1913 کیلر began lecturing. 1913 میں کیلر نے لیکچر دینا شروع کیے متراجم تشریح کرنے والے کی مدد سے. with the aid of an interpreter متراجم تشریح کرنے والے کی مدد سے اس نے لیکچر دینا شروع کیے. world wide on the need of the blind. دنیا بھر میں نابینا افراد کی ضرورت پر اس نے لیکچر دینا شروع کیے. she spoke primarily on behalf of the foundation for the blind for which she raised fund. پھر اس نے بنیادی طور پر فاؤنڈیشن دی بلائنڈ کی جانب سے بات کی جس کے لیے اس نے چندہ اکٹھا کیا. In 1920, Keller started her campaign to bring improvement in the life of the deaf and blind. 1920 میں کیلر نے بہرے اور نابینا افراد کی زندگی میں بہتر لانے کے لیے اپنی مہم شروع کی. In 1920 میں کیلر started her campaign. کیلر نے شروع کی اپنی مہم to bring improvement بہتری لانے کے لیے in the life of the deaf and blind بہرے اور گنگے لوگوں کی زندگی میں. She also prompted the organization of Commission for the Blind in 30 US states by 1937. اس نے 1937 تک 30 امریکی ریاستوں میں نابینا افراد کے لیے کمیشن بنانے کی بھی حوصلہ افزائی کی. She also prompted اس نے ترغیب دی, اس نے لوگوں کو موٹیویٹ کیا. Organization of Commission of Organization جو ہے کمیشن بنانے کی فار دا بلائنڈ اندھے لوگوں کے لیے ان 30 US اسٹیٹ بائی 1937 1937 تک 30 امریکی ریاستوں میں. Beside giving lectures, Keller was a prolific writer during the lifetime. اپنے لیکچر کے ساتھ ساتھ جو کیلر تھی وہ بہت زیادہ قابل ایک رائٹر بھی تھی. اپنی پوری زندگی میں ہر بکس انکلوڈیڈ اور اس کی کتابیں جو اس نے لکھی اس میں شامل تھیں. دا اسٹوری آف مائی لائف اینڈ آپٹیمسٹ بوتھ 1903 1903 میں اس نے یہ دونوں کتابیں لکھی, دا اسٹوری آف مائی لائف اینڈ آپٹیمزم. اس کے بعد اس نے لکھی دا ورلڈ آئی لیو ان 1908 1908 میں اس نے بک لکھی دا ورلڈ آئی لیو ان. آؤٹ آف دا ڈارک 1913, مڈ اسٹریم مائی لیٹر لائف 1929, ہیلن کیلرز جرنل 1938 اینڈ لیٹ اس ہیو فیتھ 1940. یہ تمام وہ بکس ہیں جو ہیلن کیلر نے ان سال کے اندر لکھی. وہ اپنی پوری زندگی میں اس نے ان بکس پر بھی کام کیا اور اس کی یہ بہت فیمس بکس ہیں. کیلر ڈائڈ ان ویسٹ پورٹ کونٹیکٹ آن جون 1 1968. کیلر کا انتقال 1 جون 1968 کو ویسٹ پورٹ کونٹیکٹ میں ہوا. Although her own life was one of silence and darkness, اگرچہ اس کی اپنی زندگی مکمل خاموشی اور تاریکی سے عبارت تھی, ہیلن کیلر was courageous and determined enough to bring light to others by encouraging them to never give up. لیکن وہ دوسروں کو کبھی ہمت نہ ہارنے کی ترغیب دے کر روشنی لاتی تھی. But she was always, ہیلن کیلر جو تھی وہ بہت ہمت تھی اینڈ ڈٹرمنڈ اور پکے ارادے کی تھی. انف ٹو برنگ لائٹ, اور وہ روشنی لے کے آتی تھی ٹو ادرس, دوسرے لوگوں کی زندگی میں, بائی انکریجنگ دیم, ان کو موٹیویٹ کر کے ٹو نیور گیو اپ, کہ کبھی بھی وہ حوصلہ نہ ہاریں. سو دس از دا کمپلیٹ ٹرانسلیشن آف دس یونٹ. تھینک یو سو مچ.